Liyasho elogwitsho lisitsho nje sele lixela into bana siyayiqwela siyayiqukumbela le iyure sibulise kwakhona kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo enisibukele kuzo. Uma ngaba ke kukhona ungenayo uphantse wagilana nathi emnyango ngoba sesiqoqelwa ukuphuma kodwa sithe xa sithi masingaphumi zekhona indaba esiziphetheyo kanti ke le ayincincanga kangako ukuba singakwazi into bana singakrobisi kokunye okuthe kwenzeka enkqubeni njengodliwano ndlebe ngomba wakwaSirayeli uma ke weBell November siye sabe nayo kaloku nayo uThulani Mhlwana kuninzi sithe sakuphathela kona mbukeli nakule iyure sawenza njengasiqhelo hlala nathi siza kuhlala nawe ndimlo unonkanyezi kalubisi kanyeze nomsantsa phakathi kwezinye nansi kanyezi ihamba naye uNadia Dembuza. Yes, inkanyezi ekhanyayo ekhanya kude ngenene sesicecula ngasemnyango ngoku kodwa ke ngaphambi kokuba uwe umkhosane naku ke okunye esiza kuphathela kona udliwano ndlebe nolikhasi kaloku oyi-fitness trainer sizivocavoce kunye nolunye lwesiqendu sethu sika ubusazi nahlala nathi basijonge ezihamba phambili. iHawks zilindeleke ukuba zibambe abanye abarhanelwa kungekudala kwityala lokuphanga iphalaphala. Ityala elijongene nomsasazi kamabonakude uJub kulindeleke ukuba liqhubeke namhlanje kwinkundla kayamantye yaseRhawutini. uJub ogama lakhe lokwenyani ngumulimo Marohanye ujongene nezityholo zokudlwengula ukuzama ukubulala kunye nokubetha. Ubanjwe ebutsheni balonyaka emva kokuzinikela kwakhe kwaye ungaphandle ngebheyile ye$10,000. iHawks zilindeleke ukuba zibambe abanye abarhanelwa kungekudala kwityala lokuphanga iphalaphala. Ityala elijongene nabatyholo ababini ukuza kuthi kangoku lihlehlisiwe uLwesihlanu. uEmmanuel David kunye noFroliana Joseph bavele kwinkundla kamantyi evilapile eLimpopo phezolo malunga nokuqhekezwa kwefama kamongameli weli uCyril Ramaphosa kwiphalaphala ngoFebruwari kanyaka ka-2020. Iziganeko zogebengo lwesizini kwezinyanga ezimbalwa zigqithileyo zishiye uluntu lwaseNelson Mandela Bay lunxunguphele kodwa abasemagunyeni benza unako ukuphelisa ubundlobongela. Phakathi ke kwezisombululo kukusebenzisana noluntu. Umphathiso wezokhuseleko oluntu uxolile nqatha namagosa esixeko badibene nabantu bakwanobuhle cebekuhle eKarika. Nawo ke amapolisa azibophelele kwiphulo lokuqubisana nobundlobongela kulo mmandla. Kulonyaka odlulileyo balithoba abantu abathe badutyulwa ngosuku olunye kwanobuhle. Kwiinyanga ezintathu ezidlulileyo bathathwa abantu abadutyulwe ngaxeshanye. Abahlali abanomsindo baphelelwe lithemba kambe banoloyiko lokuhamba nasebusuku. Siziva singakhuselekanga kakhulu yindlela noko esiphetheke ngayo ekuhlaleni. Apha into engamandla icrime ikwiqondo eliphezulu kakhulu futhi ke kuyabulelwa abantu apha ayabulalana. Asisakwazi uvula amacango emini siyalokha sivale neburglar gates because kaloku kuyangenwa broad daylight ngotsotsi bezothatha iTV bezothatha yonke nje into eportable abanokwazi ukuyithatha endlini yakho. Isebe lokhuseleko loluntu liza kutyumba abahlali balommandla abaza kuqinisekisa ukuba kukhuselekile kulommandla. Isisombululo sale ngxaki silele apha ebantwini ngabantu abahlala nale ngxaki abanezisombululo. Nothi thina sithi singabe bhisho sicinge mfamba singamachule wengxaki ezilapha amachule alapha. Eneneni ke siyayifumana ke bayasincedisa kakhulu abantu kulonto. Njengoba nithetha nje nangona amanene esemakhulu okubulawa kwabantu apha kodwa kule koti idlulileyo ahlile kangangomyinge ane-13 ekhulwini. Kubongozwe abahlali ukuba basebenzisane namapolisa ukubika iziganeko zolwaphulo-mthetho. Kwiindaba ze-SABC ndingunandi Phaplatyi eKarika.
Mbukeli yenkosi kakhulu ngokuhlala nathi kaloku sisakwamkela ngezandla ezishushu apha ekhaya Jikelele kanti ke siphatha esasiqendu besithe siza naso somdyarho wamahashe. Umdyarho wamahashe ke weminyaka le iBerlin November ngumsitho kwikhalenda yomnyhadala wesizwe eMzantsi Afrika onesithethe eside nesinebhongo sokubhiyozela owona mdyarho wamahashe emveli kunye nelifa lemveli eMpuma Koloni ekhaya ke. Kulo mnyhadala uthandwa kakhulu utsala amawaka abantu abasuka kuMzantsi Afrika wonke nakumazwe angamamelwane ukuba bazokuthatha inxaxheba kwimidlalo, umculo, ifashoni, ubugcisa bemveli kunye nemisebenzi yenkcubeko kwintsuku ezintathu. Impelaveki ende ngoNovemba ngonyaka ngamnye, i-long weekend. Ingaba bangalindela ntoni abalandeli nabathandi balomnyhadala kulo nyaka? Lowo ke ngumbuzo omkhulu oza kuphendula ngumlawuli nomsunguli walomnyhadala uLuthando Barha. Luthando, masikubulise sikwamkele enkqubeni. Sibulise kakhulu nakuba bukele emakhaya. Enkosi kakhulu. Berlin November ifikile imini, intsuku nje ezintathu. Singalindela ntoni? Amasebekelange. Uphokoqo unexhala. Xele. iBerlin November njengoba usitsho sibhiyozela iminyaka elishumi. Ento leyo ke eyenza ukuba siubone ngendlela eyohlukileyo kulonyaka. Nanga noba kuzobe kukhona nje amahashe isikakhulu sabe siyobhiyoza sivuyela leminyaka. Sivuyela nezinto ke sithe sakwazi ukuthi sizenze kule minyaka i9 idlulileyo. Iyo ke lonto sisithi kuMzantsi Afrika mawuvuyisane nathi njengoba celebrate le event. Luthando, kukho abantu abathi hayi andiyazi mna le Berlin November. Ungakubacacisela ba yintoni kanye? iBerlin November ngumdyarho wamahashe emveli. Uyakhumbula kuba umdyarho eEastern Cape sinokulanda phaa kula minyaka ka1820 uqale kusithiwa yi-ox racing xa kwakudyarhwa ngeenkomo yaze yakhula ke ukufika kwamahashe nabantu abamhlophe ngakumbi kwela xesha lemfazwe kwashiyeka amahashe amaninzi ke Eastern Cape. Uyawufumanisa ukuthi nangoku eEastern Cape eyona province namahashe amakhulu in South Africa kungenxa yaloyo mbali. Yaze ke amaXhosa ayithatha lento kuthiwa ngumdyarho. Neligama ke lithi mdyarho uyawufumanisa uba libolekwe kuyarha. Ke ngoku sele i-heritage yethu singamaXhosa esathi ke sayiguqula sayikhulisa kwaye ipopular kakhulu pha emaphandleni emakhaya. Kodwa ke njengoba ibikade isenzeka minyaka le ibisenzeka ngendlela noko ebingenasidima. Saze ke sathi sibambisene nephondo leMpuma Koloni sayikhulisa sayiguqula ukuze ibe nenzuzo ne-benefit kwaba bantu bakhulisa lamahashe ukuze nalamahashe ayeke ukumane efumaneka kwindlela ekhoza ingozi ngoba abantu abawaboni enevelu. So iBerlin November ke ikwazile ukuthi itshintshe indlela abantu ababona ngawo amahashe bawabone ngendlela ethi ibanika inzuzo kuphela konyaka. Iyo ke lonto iBerlin November ithandwa kangaka ngoba i-celebrate into ezininzi. Ezininzi, inkcubeko, izisa abantu ke nasephondweni lethu kaloku ne-tourism siyayifuna. Nenza ninxibe kakuhle. Ewe, hayi kanti ummo wethu kaloku siyaswenga thina ungadlali ngadi. Kakhulu. AmaXhosa akadlali. Hayi. Omsweni. Jonga ke kuthiwa i-theme yalo nyaka ithi a dance of a decade. Mhlawumbi xa sibuya umva ungathi ngomphi umahluko ubonileyo kule minyaka idlulileyo? Ndingathi msasazi abantu base-Eastern Cape bazingca kakhulu nge-fashion. Kakhulu. Kangoba ithuba abalifumanayo nelincinci lokuthi banxiba kakuhle abanakudanisa. Yiyo ke loo nto iBerlin November minyaka le ihamba iba ne-theme ekuthi ke siyilandele. Le theme ke iye ijonge izinto ezininzi ukuqala kwindlela ifurniture ebekwe ngayo ukuya kwindlela ideko yenziwe ngayo ye-event ukuya kwindlela abantu abanxiba ngayo ukwenzela uba ikhuphe okugqama nekhala esiyifunayo edityaniswa ne-horse racing.
Okwesibini ke ikwayindlela ukuthi si celebrate iheritage yethu edibene ne-fashion. Le theme ke ifumanisa uba naxa isithi idityaniswa nala tata kuthiwa Great Gatsby, ingu-dance of a decade, apho sithi abantu mabavuyisane nathi bavuyele le minyaka eli-10 kodwa babe beyinxibele ngendlela ebajongisa emva apho sasiqale khona. Uyakhumbula ukuba uGreat Gatsby yi-fashion ka-1920, so noko ke kodwa ke uyixube nezinto zale minyaka ungayitsali kakhulu. Mhlawumbi zabona za-pearls okanye umuntu afake iintsimbi zakhe instead of i-pearls ayixube ivanga. Funeka umane uyifake izinto wena apha emacaleni. Andisakuba ubona uzawunxiba ntoni wena? Andifuna unika itip. Ufuna ugqama wedwa. Uzawubona ngala mini. Uyavuya. Kudala ndiyazi le theme. Abantu abezayo bangalindela ntoni okanye mhlawumbi yeyiphi indlela enenza uniqinisekisa ukuba bayonwaba abantu abafikileyo? Kulo nyaka siye sabambisana ke nomhlobo wenene. Saseka iqonga esilibiza ngoba ngokukhula nomhlobo Berlin November Festival. Enjongo zokubana sivuyise abantu abazawuthi babe phaya. Sibize ke ii-artists ezininzi ezaziwayo ezawuthi zonwabisa abantu phaa. Zezinye ke ze-changes ezintsha esiza nazo esithi ukusukela kulo nyaka ukubheka phambili sawuthi sibe nayo lo mbhiyozo sibambisene nomhlobo wenene ukwenzela into yobana sivuyisane, sicelebrate, sidibanise ke izinto ezibalulekileyo ezimbini. Umhlobo wenene nenkcubeko yomntu ongumXhosa kunye neBerlin November enamahashe emveli. Okokudibana ke kwayiphuhlisa ingcinga yethu ngeBerlin November. Ungathi ezi artists zabe zibonwa ziperforma phaya zeza phaya ephondweni okanye mhlambi zezelizwe zezalapha eSouth Africa? Sixube kakhulu. Sixube kakhulu kodwa siye ngamandla phaa kwezi zapha ephondweni. Of course. Uyawubona phaa uJezel Brothers, abo Fusinova, abo Big Xhosa, abo Zuko SA. Isikakhulu siye kakhulu phaa eSouthern Cape kodwa ke sayixuba ngoba njengoba usazi iBerlin November ilanda abantu kumaphondo amaphondo. Sinabo ke oModa phaa, oSomizi Mhlongo, oAzana, oNkosazana Daughter. Hey kozabama. So siyibondile. Hayi nokwayi iyavakala, iyavakala. Xa sesigqiba ke sesiqukumbela ungathi mhlambi ufuna ukuyibona ibhekaphi iBerlin November? iBerlin November siyibona more than just event. Uyakhumbula uba kulo nyaka besivuyisana nokuthi omnye weejoke ezaziqale phaa uPhilasandi Mxoli waqala kwiBerlin November ubesele bebalekisa kwiDurban July yalo nyaka. Ithetha ukuthi siyayibona lento siyenzayo ukuthi siphuhlise ulutsha ukuze lungene kwisport. Bangangeni nje beyokonwaba beyodanisa, bangene beyingxenye nabantu aba-owna amahashe babeyingxenye yale industry instead yobana ihlale iye abantu abamhlophe bodwa. So iBerlin November is more than just the race yangalamini. I-program yonyaka sakha phaya i-Equestrian Estate apho sizawutreyina apha enyakeni. Sifuna ubona amanina azawukwazi ukuthi akhwele amahashe. Zizinto ke sijonge kuzo siqeqesha abantwana basebancinci kodwa also sibonise nezinye indlela zamahashe kwesi sport, into ezifana ne-dressage, show jumping, you know. Singapheleli nje kule yokubalekisa emidyarho ye-distances. So sijonge lukhulu ke sibambisene namaphondo asixhasayo nenkampani ezisixhasayo kwenzela into yobana siyiphuhlise ngamandla iBerlin November.
kukumbukeli ngoku osijongileyo uthi hey ndiyafuna mani ukuya kule Berlin November ingathi kuzaba mandi unifumana njani okanye wathenga apha amatikiti? Amatikiti afumaneka Ticket Pro kodwa ke siyafumaneka naphaya ku www.berlinnovember.co.za xa befuna imininingwane emininzi. I-date? Ki-25 kaNovember. 25 November. Hayi intsuku sezisondele. Siphelile. Hayi ndayazi nemini enkulu sivula uDisemba ngolo hlobo. Siqala ngathi. Umnandi kuDisemba wasephondweni ndiyamazi. Kakhulu phaa koMamonti. Akulala. Enkosi kakhulu futhi ngexesha lakho. Enkosi. Lobo ke mbukeli nguLuthando Bharha ongumsunguli nomlawuli womdyarho wamahashe iBerlin November oza kusungathwa kwiphondo laseMpuma Koloni ekupheleni kwale nyanga. Kuzaba mandi monti sendilungisela mandipakishe mani kodwa ngoku masithi qhwi evenkileni. Right imbukeli we-Ekhaya Jikelele siphinde sikwamkele kwakhona usasibukele kaloku inkqubo ithanda kunene apha ku SABC Plus. Unqongophala ke kwezixhobo zokuluzilolonga akumi endleleni kubahlali bapha eDobsonville ukuze kaloku bahlale besempilweni kwaye baphile ubomi obunempilo. uLucas Pule yindoda eselula enombono wokuguqula ubomi babo babekade besiva bebambekile ke ngenxa yokungabikho okanye yokuba abanako ukufikelela kwindawo yokuzilolonga kunye nabaqeqeshi abancedisa ekuzilolongeni. Umseki ke unguye kaloku pha kwiDobsonville Runners ebonelela ke ngoqeqesho oluyolisayo nolunika ke umdla lokomelela pha eSoweto kwaye ke namhlanje uthetha nathi nge-high-low aerobics ulapha enkqubeni. Masikubulise sikwamkele unjani? Ngiyaphila kunjani sisi? Ndiyaphila nam. Hey, high-low aerobics ngiqala uyiva khawusinabisele sithetha ngantoni apha? Okay, high-low aerobics sithetha like elama exercise angafuni equipment at all and then usebenzisa body weight yakho. And then iwela under category cardio like usebenza nje uyagijima most of the time uyagijima and then jump. So yeah. And ndiyazi into yobana uyoba kanti uyaqala wenza iDobsonville Runners. Khawusiqale into yobana uyiqale njani and how has been the reception like? Yeah, iDobsonville Runners iqale umngani wami umakhelwane wami ngitshela ukuthi nekungcono siqale lento yokugijima because of most of the people abayenzi next siyavuka ekseni abantwana uyanathani be-expose kakwinto lezi ama-drugs nani. So it's better senze something ukuthi sibacoce senze something on Saturday. Saqala iDobsonville Runners iqale nje reception was
very good abantu bazaba baningi on Saturday morning. Sicala Saturday morning nge-6 o'clock and esiqede ngabuma-8. Siyaqala siyagijima 5K simasiqeda lapho senze nama-aerobics. Yes. So kuza abantwana kuzo makhulu kugcwala wonke umuntu nje kwagcwala abantu abadala abantu abancane wonke umuntu welcome yes. And comparing ama-seasons, you know, kune-winter kune-summer, abantu ngeyiphi indlela mhlawumbe ubonakala ngathi kuba lula kubo because ndiyacinga mhlawumbe nge-winter kuba nzima ukubana umuntu avuke intoni ngathi mhlawumbe iba inkuthazo ebantwini babahlale bekhona. Yeah, nge-winter abantu abeze ejimini but ngesama bahlala bekhona but because of le jimini siyenza for free asibhadalisi muntu. So that's the reason why abantu bona ukuthi bayafika even ngesamba bafika ngobuniki babo. So inkxaso uyifumana phi because kaloku xa uzothi niphinde futhi nenze i-aerobics I mean kukuba nezixhobo phaa esetyenziswayo niyifumana phi inkxaso? So siyenzani if bakhona abantu banama-donation nyana ama-R5 for ukuthenga amanzi because into engiyidingayo amanzi kuphela ukuthi nginikeze labantu abagijima nabantwana kanjalo. So bona labantu engijima nabo umuntu mane R5 wakhona ukuletha i-R5 so that during the week I can organize amanzi then ngibanikeze yes. Bandla. Siyafuna ke ngoku into yobana usinabisele njengoko kaloku uyi-fitness coach into yobana kutheni kubalulekile into yobana abantu bazibandakanye in this type of exercise. Yenza ntoni engqondweni yakhe umuntu nasemzimbeni lolu kutshintsha ngathi kanti angabe uyalibenefita from this? Yeah, you know, mawujima vele ucabanga ngqondo ilanga lakho vele libe easy and then easy ukuthi uyenze umsebenzi wakho we day to day jobs easy kuyenza and then mawufit vele it's easy ukuthi ungenza into eziningi umuntu kumele ahlala afit vele ukuthi angabe angaphathi nokugula. Understand sathwara ke imali ethathana le body high blood active hypertension understand the cholesterol malwetse a mangata so if you look at exercise and then fit then over right out ke malwetse a mangata yes. And I mean usathetha kanjalo because I know that siya December ngoku and I mean is it too late for umuntu ba athi khathi ndiqale ndibe ne summer body because December semnyango? Never too late my sister, never too late. Anytime ufila ukuthi ungaqala kancane nje and then uqhubeke December please before uyakuphi ekseni gijima kancane wenza ama aerobics yakho endlini ubheke TV mabenza ama aerobics khona then uzokwazi ukuthi nawe wabona ukale ilanga lakho kahle because mawujimile ilanga lakho liba mnandi. Ingcebiso ongayinikeza because ngoku siyabona into abana nonke ingathi kuthi mhlambe xa kuthi 5:30 noku ilanga libe seliphumile so mhlambe abanye abantu fumanisa into abana xa bebaleka umuntu uyatshiselwa because mhlambe inoba kuba ngcone winter because kuyabanda and as ujima uye umzimba ufudumala ubashushu. Ingcebiso nje mhlambe ongathi ubanikeza abantu abathi no thina siyathanda into abana mhlambe ekseni sibe ngabantu ababalekayo so kwezi weather ngathi zibane zitshisa ithini ingcebiso? So okay, you must always utlamile uhlale umamela umzimba wakho understand mawugijima isikhathi sokugijima ungagijima at any time but lalela umzimba kuma ufila kathi ne ukhathele kakhulu yehlisa speed ukuthi ungawi or wenza kalena so ukujima ungajima at any time as long as usilalela and uphuza amanzi amaningi uzoba right. And why specifically kubalekile ekseni because if uyajonga abantu abaninzi baqala usuku lwabo ejimini njengosisho nayo into bana from 6 to 9 ziyakhala why specifically ekseni? Before senze into eziningi because you'll never know ukuthi kuzenzakalani emini ungasitshela ukuthi ngizojima ngoma 2 o'clock later on kuvele something else so ekseni mawuthi ngizoqala ekseni waqala ngejim ilanga lakho liba mnandi. Understand yes. Abantu abafuna ukuxhasa because utshila into bana awubhatalisi mhlawumbe abanye abathi yo umsebenzi wakho mhle kakhulu I mean uqokelela i-community yase Dobsonville into bana bazibandakanye kwinto ezobenefita impilo zabo kwaye uyenza mahala. Umuntu obukele ekhaya athi no mhle umsebenzi wakho ndiyakufuna uxhasa omnye ke athi no ndiyafuna namhlambe ndizibandakanye nokuba ndijime ndijoine i-Dobsonville Runners. Ufumane kaphi? Okay, ku Facebook uLucas Pole and then ku TikTok uLucatoni and then naku WhatsApp ngiyatholakala. WhatsApp number yami is 072 651 7995. And yazi ndiyaniqubula qha abantu xa befika ejimini bafika nginxibe isuit otherwise if benifike phezolo benza upetsula ndijime nani pha ndithe isuit namhlanje mapaseka ihlangwaneso nibabonisa babukeli nawe mbukela apha ekhaya ke ungasonga izandla ubukele lento bayenzayo qiniseka into kubana uyayenza kwaye ke singatsho sithi mhlambe uzawuvuna into oyilimileyo ndiyishina nabo kaloku mbukeli i-Dobsonville Runners iqongaleleni Nkosi kakhulu. Thank you so much. Yes. Ngamela ngapha sicela music. Okay. Nice. Okay. So enter is keeping in 3, 2, 1, let's go. 3,
5, 6, 7, 8, 9, 10. Come. Nombukeli lapho ekhaya lento le angazenzela every morning mawuvuka ekseni. This is not difficult. Ugijima nje on same spot and then nokujumpa nje. Kulula kakhulu. Yes. So change. Senza ama jumping jacks in 3, 2, 1, let's go. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Come. Nice. Come. All right. Come. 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 So, so squat mapasika then. All right, in 3, 2, 1, let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Come. Nice. So you can do this every morning before you emsebenzini, before you esikolweni. Nomntwana secreche vele uyajoyina la. Yenza lento le. Ne? Okay, so yenza ngenyawo eli-1 mapaseka. Ne? In 3, qala nge-right. In 3, 2, 1, let's go. Nice. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Come. Same exercise, but get 2, ne? In 3, 2, 1, let's go. 1, 2. Yes. Come. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Come. 9. Last one. 9, 10. Come. Hai. Faka umoya. Nalapho ekhaya faka umoya. Danke. Asiye. Aish. Gijima. Us. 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 Yes. Yes. Ubele muva. Kale nge-jumping jack again. That one. In 3, 2, 1, let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Come. Nice. Lana's testy fitness, Lana sim. At all. So more into this in 30 minutes before I'm 17. I'll be fresh the whole day. Yes. Okay. Nice. Thank you guys. Bukele wamkelekile kwakhona apha ekhaya jikelele kanti ke ngoku singena kwisiqendi sethu esithi ubusazi na. I-World Science Day lusuku olubhiyozela ngomhla we-10 kuNovemba nolugqamisa indima ebalulekileyo yenzululwazi eluntwini. Olusuku lukwakhuthaza intsebenziswano yamazwe ngamazwe kunye nokuzinikela ekusebenziseni inzululwazi ukuphucula indawo esihlala kuzo. Ukuzivela ngalomba ke nalinqaku elididiyelwe nguThami Manganya waseMantlaneni. I-World Science Day for Peace and Development ibhiyozelwa rhoqo ngomhla we-10 kwenkanga. Olusuku lugxininisa indima ebalulekileyo yenzululwazi eluntwini kunye nesidingo sokubandakanya uluntu kwingxoxo kwimiba yenzululwazi esakhulayo. Olusuku lukwagxininisa ukubaluleka kunye nokufaneleka kwesayensi kubomi bethu bemihla ngemihla.
Ngokunxulumanisa inzululwazi ngokusondeleyo eluntwini, usuku lwenzululwazi lujolise ekuqinisekiseni ukuba abemi bahlala benolwazi malunga nophuhliso lwenzululwazi. I-World Science Day ikwaqinisa indima edlalwa ngabezenzululwazi ekwandiseni ukuqonda kwethu ngokusingqongileyo. Olu phuhliso lunika ithuba lokuhlanganisa bonke abathatha inxaxheba kwisihloko senzululwazi kwezophuhliso noxolo, ukusuka kumagosa karhulumente ukuya kumajelo eendaba nabafundi ezikolweni. I-UNESCO ikhuthaza wonke ubani ukuba azibandakanye ekubhiyozeleni usuku lwenzululwazi ngokuququzelela umsitho wakhe okanye enze into ngolu suku. Ukuqaqanjiswa kolu suku kuquka ukomeleza ulwazi loluntu ngendima yenzululwazi kuluntu olunoxolo noluzinzileyo, ukukhuthaza umanyano lwesizwe kunye nehlabathi jikelele, ukuhlaziya ukuzinikela kuzwelonke namazwe ngamazwe ekusetyenzisweni kwenzululwazi ukuze kuxhamle uluntu, ukutsalela ingqalelo kwimingeni ejongene nenzululwazi, njalo njalo. Inzululwazi kunye neteknoloji zinefuthe elingenakuphikiswa ekuphuculeni umgangatho wokuphila kunye nokwandisa imveliso. Ngenkqubela phambili yeteknoloji ekhawulezileyo kwiminyaka yamva nje, iikhompyutha ziye zangena ngakumbi kwiindawo ebezikade zibonwa njengezabantu kuphela. Ukanti umxholo walo nyaka ujonge kwindima yenzululwazi ekubumbeni ikamva lethu elinokufezekiswa kuphela xa sinokubeka ithemba lethu kwisayensi. Oku kuthembela kwisayensi kuchaphazela indlela abezenzululwazi abasebenza ngayo kunye nendlela enzululwazi ejongwa ngayo luluntu. Ukomeleza ukuthembela kwisayensi komeleza ngakumbi izigqibo zomgaqo-nkqubo ezisekelwe kwisayensi kunye nenkxaso yoluntu. Kungako ke besikulungiselele kona namhlanje. Yantle ke noko. Kanti ke ukuva banzi ngalo mba ngoku siqhagamshelana ngoZoom nonjingalwazi uSisipho Feleni ongumhloli eUNISA. Prof, masikwamkele sikubulise enkqubeni namhlanje. Yabulisa nam sasas. Enkosi kakhulu. Wena buqu uyibona njani indima yesayensi ekukhuthazeni uxolo nophuhliso apha ekuhlaleni? Anukuvanga? Wena njengenjingalwazi uyibona njani indima yesayensi eyidlalayo ekukhuthazeni uxolo nophuhliso? Okokuqala, isayensi ndiyibona ngokubana idibanisa inzululwazi and yenza abantu babumbane ngokuza nezinto eziza kunceda iingxaki esifesene nazo, not only eMzantsi Afrika kodwa kwiindawo zonke. So ukubumbana kwenza kubekho uxolo, kubekho uku-understandana okanye ukwazana ubana zintoni iingxaki esinozisolva sisonke. So ipeace yenziwa yisayensi or zinzululwazi as a whole. Ungathi zeziphi mhlawumbi izinto ezenziwa zinzululwazi mvanje ozikholelwa ukuba zidlala indima enkulu ebantwini? Okokuqala, inzululwazi ziya kwii-communities njengoba bekutshiwo ekuqaleni ubana abantu badityaniswa yintoni. Abantu badityaniswa kukubana kuchazelwe ii-communities zethu ezinezi ngxaki zokuba mhlawumbi kukho iingxaki zamanzi, kukho iingxaki zempilo, kukho iingxaki zombane esifesene nazo. So inzululwazi ziye zithethe nabantu okanye zicacise zintoni ezi ngxaki sifesene nazo and how we can come together mhlawumbi size ne-innovation, into esizawukwazi uba like umzekelo ii-solar panels zenziwe zinzululwazi. So ipeace noku-understanda, I think inzululwazi zenza umsebenzi omkhulu kakhulu ne-innovation. Noko mkhulu umsebenzi owenziwa zinzululwazi. Mhlawumbi ungasike usinike eminye imizekelo yentsebenziswano yenzululwazi phakathi kwamazwe ngamazwe? Okay, umzekelo besinengxaki zawuthatha nge-COVID ke. So bekukho ingxaki ye-COVID iminyaka since 2020. So onke amazwe ngamazwe ebezama ukuza ne-solution yokucurisha le COVID. So umsebenzi walamazwe ngamazwe yi-collaboration okanye udityaniso kolwazi ngabantu abenza i-science, not only science nezibhedlele noogqirha nentoni. So I think amazwe ngamazwe aye adibana to come up with i-solution yokunceda i-COVID-19 for the past years. Ungathi Prof mhlawumbi zeziphi indlela ekunokuphuculwa ngazo imfundo nendlela ekufundiswa ngayo iscience ukuze kwande ulwazi olu lwescience ezikolweni? Okay, I think into enokwenziwa kukubana kuyiwe mhlawumbi kwi-high schools, maybe kumodifywe i-curriculum ifake i-innovation so that abantwana xa bekhula or the next generation xa inyukela
ikhula inolwazi lokubana kwenziwa njani mhlawumbi kwi-science, kwi-lab scale okanye kwi-innovation, because not wonke umuntu would want to become mhlawumbi i-lecturer. Abanye abantu bafuna uba kwi-innovation, abanye bafuna businesses. So I believe that xa kunokwenziwa i-curriculum i-involve ezi zinto sezikhona, for example i-nanoscience ifakwe kwi-curriculum yase-high school, ingenza utshintsho kakhulu kwi-next generation. Xa sithetha ngoku kwezinto zenhlalo ne-environment, izinto zesingqongileyo, ngathi mhlambi ngawaphi amabali aphumeleleyo apho uthi nako inzululwazi zangenelela ubusowubalule umba we-COVID-19. Xa sesijonga ke ngoku kweminye imiba etshisa ibunzi esijongene nayo, ngathi mhlambi usinike imizekelo apho inzululwazi ziphumelele khona. Okokuqala kusinengxaki ye-climate change, inzululwazi ziphumelele apho to develop e-technologies as a converter carbon capture that is causing low climate change. Okwesibini inzululwazi ziphumelele ngokubana zize ne-technologies ezinceda ukupurify amanzi, because amanzi anengxaki kuba kukhona i-contamination ezingena emanzini. Okwesithathu inzululwazi zidevelope izinto ezizakwazi ukujonga, for example abantu abaninzi abane-diabetes kukhona i-glucose sensor khona. So zininzi kakhulu izinto ezenziwe ngabantu inzululwazi ukuze ziphuhlise okanye zincede eluntwini nakwi-environment. Ukathi ke ngoku xa sijongile ekuphuhliseni izikolo zabantwana nendlela abantwana abafunda ngayo, nikhe nibe nawo mhlawumbi amaphulo apho nidibana neetishala ezifundisa amabanga phantsi ukuze kuphuculwe indlela abenza ngayo? Yes, so kwezi universities zethu kukho into ekuthiwa yi-community engagement. So i-community engagement is that thina nzululwazi siya ezikolweni siyothetha nabantwana, sibachazela uba yintoni nanoscience okanye itishala, because it's very important ukubana nabo batshintshe indlela yokufundisa okanye badibane nathi so that sikwazi ukuncedisa apho sikwazi ukuncedisa khona. Kodwa mna waseCofa Imvaba ndiyaye eCofa Imvaba ndifike ndiyothetha nabantwana nootitshala ezikolweni. So inzululwazi ziyayenza loo nto leyo. Ngaphandle kwenu ke kukho abahlali nabo abancedisana nabantwana babo. Yintoni mhlambe enokwenziwa luluntu ukuxhasa inzululwazi ukuze kuphucuke indawo abahlala kuzo? Njengoba ndithethile ekuqaleni ndathi into ebalulekileyo kakhulu kuba yi-unity. Uba singayimbumba, not only abahlali mhlambi badibane nabantu abakwi-industries, badibane nabantu abazinzululwazi kudityanwe kuzitishara. I think xa kunobakho lo unity utshintsho lungakhona kakhulu, because sizawube sibona ngeliso elinye and maybe come up with iplan ubana sizawutshintsha kanjani na kwindawo ezikhulele kuzo okanye how like kwi-environment zethu okanye kwi-communities zethu. Prof mhlambi ukhe wachaphazela umba we-climate change. Abantu abangayaziyo i-climate change okanye mhlambi bavile ngayo kodwa abazi bangenza njani ukuncedisana nenzululwazi ukuze kuliwe okanye kunqotywe le mpi ye-climate change, ungacebisa uthini kubo? I-climate change yenziwa zinto ezininzi, isi-burning fossil fuels, nathi kasitshise emakhayeni nee-temperatures eziphezulu. Uba singahlisa mhlawumbi kwezo zinto ezo ingatshintsha i-climate change, because sisoloko sithetha ubana we want clean environment, clean or affordable energy. We do understand that xa siconverter le carbon capture iye iformishe i-hydrogen leyo i-fuel cells ezinceda kwi-electricity. So ukuba mhlawumbi singatshintsha indlela esenza ngazo, sisebenze mhlawumbi a sustainable way or a green way to produce ezo fuel cells nabahlali bangatshisi, I think we can singayinqoba le climate change. So wonke umuntu apha khoyo unayo indima angayidlala ukuze siphucule ilizwe lethu. Prof mandibulela kakhulu ngexesha lakho, enkosi ngokuba nathi apha ekhaya Jikelele. Enkosi kakhulu. Enkosi.
Lowo ke mbukeli ibingu Prof Sisipho Feleni ethatha nathi kaloku ngeze science makholisi iqukumbele ngolo hlobo masigoduke. Hayi kanjalo nje. Hayi siyaziqokelela into zethu. Siziqokelela asinamakhwini banguba ndiyaqiniseka into kubana abaqulunqi bethu bayipheke basirhabulisa. Nawe phekayo warhabula wafinca kuvimba besikuphathele wona namhlanje. Nangomso sikhona sawenza njengesiqhelo. Khumbulani kaloku into kubana ngasibhalela kumakhasi ethu onxibelelwano sikhona ku Facebook phansi kwegama elithi SABC Ekhaya Jikelele. Siyanithanda niziphathe kakuhle kude kube ngomso. Kamandi.